Non malom Karbi Anglong a-politics abangke mephi kachekai seroi a-politics si thekpon longlo. Bangso politics lake APHLC pen BJP angbong mephi kachekai arong aje si non malom Karbi Anglong abirta chala lapen social media along ilitum thekpon long. Bonta komat akhei aphan si lapuson keklem mathapon pamelo ma mephi kachekai seroi atum pen. Bonta methang aso rap urkang bang aso si karhidam pu asarlamthe asonsi methang akhei hijan abangke amephi kacheplong chonpro si bang keche kebe aso aphan abangke aho or ke-orponsi thekpon longlo. Bangso mephi kachekai arong aje kedamtang Thangthang niphai kep arni APHLC pen BJP atum angbong chengponsi puthot Thangthang niphai kre-isi arni lethot setame Phuloni along arni kangsam porphai pho malom Phuloni constituency keparlo Phuloni ahithi adung along KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen MLA Dorsing Ronghang amephi kekaipon. Kedamtang Thangthang niphai kep arni BJP along keklemdunbom atum Hukum Sing Teron ahem damsi areng ahu kepasodam aputhak ning kangsamsi chepaklangpon. Kedamtang Thangthang niphai sirkep adap BJP agunda atum APHLC keklembang Hukum Sing Teron aphan ketheng kechok lapen kether kehapdam ajoksi pini arni abangke KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen MLA Dorsing Ronghang amephi abangke kaipon nangkoklo pusi pherangke athengno ningjepon. Si nelitum labangso amephi Dorsing Ronghang lapen Tuliram Ronghang aphan pi apotsi labangso amephi kai nangkok ma pulo tangte kedamtang tarik sirkep aningve adap Hukum Sing Teron aphan labangso BJP atum agundagiri atum kechok ketheng, kether kehap kangbai, lapuson asai keklem, lapuson asai langno keklem apotsi pini nelitum Phuloni constituency sitame penang an nelitum constituency a-level a-leader atum chingrumsi lapuson asai langno, lapuson BJP atum ilitum rat aphan, Karbi akhei aphan lapuson ketheng, kehap, kether, lapuson abangke ingtonnon pusi nelitum labangso amephi abangke kekailo, kapinremponlo. Mohon Tisso abangke BJP party alam vangjui napo ajoksi prank kachehangdam pu kaningje chot. Lasi lapuson abangke choklemkledet nangji. Lapen Ronjit Kramsa lapen Arya Sangho atum setame khei isi angbong abangke lapuson kachetheng kachechok asai klemkledet nangji pusi kachiningri padopon. Kopne Kramsa, Ronjit Kramsa, lapen ke hala Mohon Tisso along jongsi sika kep ba pharo isi kechoram dokok pulo tangte, labangke neli ahin pen sitame la proman nangpithek pulote lakh kep atangka alangli piji pusi chechaklo. Lasi laso abangke halabangso party a-angle vangjui na pusi halaso kachepheresi Mohon Sing Tisso sitame lapuson tangka nangkerampo a-issue abangsi padaibar chot. Lasi laso abangke alangli sitame klemkledet nangji Mohon Sing Tisso sitame. Lapen ke Ronjit Kramsa lapen alanglitum a-team atum, Arya Sangho atum, halabangso arni adap baji throksi ra ko-an apor adhu kedam, katengkheng dam atum an aphan sitame choningri ponlo, lapuson asai langno abangke nanglitum Karbi angbong abangke lapuson asai langno klemkledet nangji pusi nelitum Phuloni constituency ahin pen abangke nanglitum aphan choningri ponlo, pachini ponlo. Tuliram Ronghang thi-etlo ma? Tuliram Ronghang thi-etlo. Tuliram Ronghang thi-etlo. Tuliram Ronghang. Karbi hijan angbong kachechok kachetheng ington nangpo, ington ponpelang pulote Karbi Anglong inglong aso do-an atum ansose kachesong amede ingthur pon nangkokpo. Lasi kachetheng abang ington pon nangpo puta pachini pon. News report, KTV News. Tuliram Ronghang go back! Go back, go back!